sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat koreksi belajar ya. Udah follow kita dan juga bagaimana tanggapan dari Amang Inang kakak ya, kakak Mian Huta Soit. Silakan, waktu dan tempat kita persilahkan. Salam. Shalom Amang. Oras, jamak kamang. Soras Amang. Aku tak soik doa. Jadi, ngabi negi nak kenyak kahatan yak kan itu tua di peredeton. Orang bersangat-sangat ada beda-beda. Jadi, bolo bapakku tubuh tahun 1925. Bapakku mai. Masa ini pun tahun bapakku tubuh tahun 1925. Jala di luar do omakku ditakko. Jadi bolo hadat na jolo bolo di lokon menurut na ditakko do boro ni perbu. Jadi alanya ditakko dang mampu tuedet. Jadi bolo na jolo di dokko bolo mengadati. Ido masana di dokon bolo mengadati na jolo dang sanga di luar boro ni perbu. Makana di dok na jolo hatani bapakku rodah. Sitop wala kana idok kon hatana jolo ditaruh jual. Dalam arti ditaruh jual di jabuni parboru ma ulaun. Molo di dokon dialak jual di jabuni paranak ma ulaun. Dan ngarung masa di si buka harbangan dang berdala be adat buka harbangan do si tiap tubak sakit hujur. Terbalik ratulang terbalik. Nang adong be masa. Kan? Jaya ladang mampu bapakku na jolo cerita bapakku tuh di luar homa omakku tuh si borong-borong. Jaya ladang boy di pasu-pasu huria di pasu-pasu na tuh na jolo bolo di luar boru di perburu. Jadi di bain omakku na jolo surat. Jaya ladang narong mapoto on dong sahu tapi na tuh ni hu tapi na poso bulu pedang di boto halakon meninurun guarda na jolo naing di luar ninna kan. Sangat berat lu na jolo boleh dokko di luar nama anak koro warre. Adong pangabat-abat. Jadi dong roh dibaca surati ngamulia wama tu marga sono marhaja buat disuruh bapak opuku loina na jolo perjolok ke periban na mengalului ibana bolo na jolo dokko mengalua buru ni parburu pasakalan na somahiyang para atina solo mitup. Bolo na jolo dah tabak kudu cerita. Jadi urjumulu do pariban na mga luluyo di dia do di luar kono tu tadi ya di lului mo di bodoh uju. Hola di bonto di huta songonon ilewat gebro na juri na pinahan melue do jinak hola leo di boto di hutai pinahan di semanak pinah tubak. Saya ton alangon nami. Jolo di mangani do pariban nusu di mangani. Jadi umbutong bayi ma pariban hubawahami mahamu tulaulat dan nong isok kamu. Ngalu jahami mangalului hamu. Habe di sodo hamuna. Jadi jolo di sea do pinadang perduli tibak sedia na jolo pinahan. Makana di dua do tubak. Molo na jolo dah. Kata ni bapakku ma joon. Jadi ruksip puri mula mak. Iba gua matula hulana. Raja nami di sado anggi nami di huta sonodo marhasotan mangalap anak nami pariban nami marga songonon. Mau lihat ma dia memburu nami. Mari bau tamu ape tutu hutani pariban muneh ape. Disuruh mamusik P2 ni suhud. Udah? Disuruh ma P2 ni suhud. Mangalutu hutai musik. P2 ni suhud do. Jadi sangat di hutai tubak pinahan. Di mangani musik. Di sodo marfusi P2 ni suhud. Adiga marohamu menuruk-nuruk. Bolah hatani bapakku dah. Ima bolah hatani bapakku. Jadi Roma pasal koni tulang inaknya ni nadi iba. Ima dikona menurut tohang. Marsobak ngamanakko. Iman eduk na pajulu uhum. Pai pajulu gugu papudi uhum. Ada pajulu gugu rotong. Maka namanakko. Jadi dihatai madisi. Jala dipatok do merdela masone dok na yan nongan. Sibuk keharbangan. Sudi mak merdela mak ada na sini. Alana na di bolo si borong-borong akan dong harbangak ka. Nah, padahal masudi akad. Merdela do di si padu sia panadayon. Molah tani bapak kura, ima gua siap pengnopat. Itu nggak ada termasuki.
Ima ada siap pang nawa. Jadi di tahun 77 muli botokku permisi do tu bapakku tu omakku ilu ehon tu lari nairo paranak berdapat 7.000. Raja nami ngau para jahabi beburumuna di tongani bagas nami. Jadi dari nasoro rohami raja nami marhusi nabi dia betu jama sonari. Itu tong jadi najuro rumah laku nuruk kan diperingan matu jama sonario. Jadi boro sonari nuruk baru tadang arung be baru talului mangaluluyon tak dong beka. Dia boro najuro tasoni do ina tradisi na naso mampu do mengadati etak ko maburu ni parburu. Dang jala dang barbo to marangisi na mamerengo di buah boruna. Olorosan nonan. Olorosan sedia dang langsung bapakku tu jauh ni si matuana ro mangalap daung. Iban na di dokon na julu pasakalan na solo mahiyang parapi na solo mitup. Jadi dia sonari tong dibuat tu metung nama tu sonari kan orang tapi 20 aku manguli baru pasaribu sasi borong-borong. Permisi do tulang ini. Lama ngedua malam oma. Tu helam sono marga uta soit lamai nang ipaborat dinggan. Tu lari nai Roma apa buah nang iperaja. Bulu na julo dang bui. Kata mata manur malakko kan itu. Jadi atas soni mah tulang bolo cerita ni bapakku kan gitu. Jadi bolo najul ko tueda du najul. Dan arung masa najul menurut marah mengadua. Ko nama ala sarung si ala swadong do hepen ubana ditakusip. Jadi bolo sonari tueda pe boruku ngaro sonari Roma ngalap iluehun mangadua menami amang. Si matua tulang dok borumu di arinason. Lai makata sinawa tanu markusip barora no nakape di Indonesia tu apa udah ku ngai nabi sonari kan. Jadi beda tuh sonari beda da julu. Bolo manur dang baju paranak kasuto paranak do asuto perbulu. Bolo na julu. Tidak bisa ketemu. Ai ngai tak kuburu dah. Kan? Jadi bolo sonari to ngaragam biada tiga makana molnya tema dia ada Batak dak bola besona na juli bi ketakna kan. Ai bolo manikot na sona bugu bolo orang mengadeti bolo tu jaman na julu kan. Gudang kan dia bolo sonari ngajarang dia menurut inoro jama sonario kan nggak gudang muli pe boru ni be ngatu ada be nggak langsung ngalai jolo di luar kan adongo boru ku sifata nak tadi sada tonggo jolo yalak jual kan artinya batu larena pestai baroma boru ku tu jauh ni dong tu hutani hasidai dah sima dia alak paranak gudak so di ngai ngadat kan dan ikut tu jauh ku bero kan jadi makan hudok dia makan tulang au marga uta soit dia ke tempat tinggal hunai di Duri di Sipang Jabu nama nubona urus sini ke siap Karanggau. Jadi yang gue tulakku di Karanggau lo omakku dia dua bapakku na juli. Jadi itu nah huruf ni. Dia boleh dokon hata menurut na julu di takko dan gue huria mama sumasu suku do bapakku. Di pasu-pasu huria dong dau. Kalau satu lah nomak motor di pasu-pasu jepuk dari na tutan muda majepuk. Dia boleh sonari boleh dok di pasu-pasu aja. Setiap kaitoni ba nasalah lakka kan mulai sonari kan nasalah lakka be setiap maju dia mak tulang bang merdingat dia kini dulu honon nain kan apa pasur aja mak bolu na julu dah na di luar do di pasu na tu ya bolu na julu bolu bapakku cerita dah elana mati bapakku di tahun 2000 rumah bapakku mati di Durion dia mati bapakku jadi magudang di si borong-borong bagaimana di hutan pisang ima bonan posisi nami jalan putar asibi. Jadi matong bedana tu sonari ada na atana marahon na mga dua honon nurukon bolo hata manuruk na julu tu hata manuruk sonari unga lenggang be sonari hata manuruk anggo hata na julu manuruk sangat berat kan? Nah, sangat sulit dong bolo na julu makanya hidup bapakku na julu pasakalan na solo mahiyang para pina solo itu nah tasoni mah dia makatulang malate mahos ya. Oke, terima kasih untuk Amang Huta Soit ya. Sebelum kita lanjutkan ada mungkin tanggapan dari para peserta kita, Amang Ara, Amang Harto, Amang Boru. Ido banna hudokon na keningan tergantung kepada yang empat macam itu tadi di bagian mana dia melakukan pernikahan itu, begitulah bentuknya menurut-nurutnya dibuat. Di bagian mana
ada 4 tadi kan, di bagian mana dia, disitulah. Jadi nang bui dokonota tutu Katanya mama udah di jalan, mau pulang. Apa? Ini mau. Maunya apa? dang bui dokonota tong sude panuru iko bukar banget daw. Menurut motif ni ulau ni, menurut motif ni pangaluai idot tong boleh ate halani maratabban. Iya, terima kasih untuk Amang Ara Mataraja. Ya, silakan Amang Harto. Jadi mulai ate binasa utik tanggapan berarti emang. Jadi naking sonanitaria sunni emang sireger au sangat sepakat do rupani ipadohan ni. Jala memang tanpa melihat latar belakang. Molo subuhi tarulah hossa ibagasan adat nago. Jala songo padohan ni amang roy sinaga naking tu ari-ari na mangihut. Rupata lapatan na diari najonok boy turiulahun adat nago. Totu asa boy tongtong. Dapat tonon ni helana dohot buruna simatuana totu iulahumma nama nuruk-nuruk. Itu saudara nakingan molo padohakku iulahun adat nama nurukon holan alani nama ngalau si adat tu. Artinya itu saudara adat na teradat. Artinya alano so boydo tarulahun nasida adat nagok tu iulahumma adat nama nuruk. Nah, tu hari-hari nama ngihut so padohan ya kadongan nakingan buah para nakon nunga berhak de margani hula-hulana ya sudah alanu nga mengakui salah. Jadi taringot nakinga song padohan ni amang hutasuit molo tongtong do ipilah hamu nakingan hape molo hupai hudi naking ina menuruk tongtong go ipatupa harbangan jala molo tung ipado mo pedisi nagabe ada nagok ya bisa-bisa saja do kesepakatan ruani molo teridok nakin mardala suhina pangnaupat itiki naro manuruk langsung ipadomu disi ya kesepakatan baru mani. Jadi alai tongtonggo naking itaresok kamu tongtonggo ipatupa ukahar banget uka hujur. Artinya iulahun nama nuruki tongtonggo ipatupa. So padohan nidongan nakingan arong mo bereng tipingat tong namadok termasuk manang amang nang turun nakania. Molo nama nuruk merbuah-buah do tu perborin na. Iku marbuah-buah do artinya parboru pe molo nanaing mengulah menuruk toktong goraun na do akka hanggina do akka iboto na rupani akka keluarga terdekat. Jadi molo so adong buah-buah saya rasa buah benon namang gora jala memang ina manuruk pe adong gotong ipatupan sida artinya molo so napina niulahod di percerahan rupani ipatupa parboru do dikke mangu ma so napasahaton ala nang bagaimana honon naung sorry boto buruna alai romse mengakui salah tutu patu pauna do dekke tusi duspe rupani dagai bemangu pala nang lao so pamotoan mengadua jadi alara nong ro rupani mengakui salah jadi asa buitar patu pana itu tu ikut tong adong buah-buah tu perburu jala memang so nado ni amang tong nang turun nakingan molo itik kipas na terpasu-pasui molo isuru pamuronna lao pasahaton songon upa ingurihur may rupani ba tang nama nuruk warre nama nuruk memang songon nadok niamang bluher nakingan batong tonggo ikoni donganin na tutuana dohot pengantin dohot akka namarhamaranggi jadi era-era songonima rupani nabuni tanggapan jadi au terlepas sian pasu-pasu raja, manang dari pasu-pasu gereja, alai molodang diikuti langsung dohot adat nagok, tentu sarupa di rupani molo asa bui tong nakingan masih topotan beulahumma nama nuruk-nuruk. Jadi tanpa melihat molo ikon na pasu-pasu raja asa gabe menuruk-nuruk warra dangapala songoni mai pasu-pasu gereja perupani molo so ihutton adat. Molo pudian nyari hera-hera tong rupani dang tarpatu panesida waktu terdekat di waktu-waktu na jonok ulaun nagok batu menuruk-nuruk ma asa gabi boy masih topotan namar hula buru tersoni ma na boy hutabay menanggapi akka dongan nakinga taringot teknis imana hodok kon nakit teknis
So na pinasa ni amang desa ada ragi hotang bang gosong di hutan sini dokter rupani nga adong merdalan akka ulus siya do sa hutan. Ima na dokon nakit teknis ni pelaksana ni ba memang tak sarupa. Jadi ang rupani di ba iyak kapadona ni kadang adong gupe merdalan di si ulus artinya ala soja sorry jaro na sida dope ulus hela ba dang talu dope akka ulus holong naro tuna sida aunggo na berpendapat soni alai do dokon naking memang hu begipe dia ke dua nasing adonggo na patu-patu pau soni salah deh ya memang tergantung tu daerah dang gabi boy abatani ya ka holong na masih paholongan tarsoni ma na boy utayason ito so tu kita selukna. Oke, luar biasa ya untuk orang tua kita. Oke, berikutnya di sini kita kedatangan Amang Basiha Situmorang. Ada orang so masuk kita tuh pertanyaan kedua, mersat tabi miba tu Amang Royal Sinaga, tu Bapak Niba, tu Amang Boru, tu Amang Aramat Taraja, Amang Harto, Amang Hutasoit dan Amang Regar talema jo partikiat tu Amang Basiha Situmorang alana tokinna itu nama mangon mangobak balik. Oke, waktu dan tempat kita persilahkan untuk Amang Basiha Situmorang. Horas Amang. Horas. I gave it. Amat doy dangarong pakatan. Barin nak nga ni. Ay turgawi kala semangat di bebeninang. Ay tema ala nong sabili do inang. Nagtuwa na matutu. Kaho to mangati kinon. Ope nga palilik ko Amang saha di son. Oke. Jadi langsung mate. Langsung Mamang. Pandang. Pintu nih. Jadi saya upaya hutihut donak keningani taringot ni padokon yak kareja taringot ni yak kanamasa ilu nabi. Doho di hutan nabi doho kapangat pusion ala niak ka dulu nama rasingi duhuk nama rasingi dok penglahon ni datipe lem tong mak songoni alin nanek kudok nahu pahami mulu hata manruk nuruk selalu do nak nga adong madokon suhin pang naopat na ay muludong sahat do suhin pang naopat dang manruk nuruk bay ere nagok muludong do sahat suhin pang naopat ada tiyong ada nagok ada nahu pahami taring ni panruk nuru kosonod. Bolo tung perupani idok ko ni gabi pemahaman na songoni alay guarna na marasi. Nakaya sepakat do kita perjulu si sakke hujur. Ni masada na si patupaon ni naro na mga laosi akka edet alay pajulo hoolong na perjulo nakingani idok may si sakke hujur. Dungi sakke hujuri uka pemaharbangan. Dungi uka harbangan ni sahat bahujebu. Ipatupa ma si alabane marang na pangalabohi. Serenay mo se ay muli sa daburu. Isuru do pariben na mamiring. Tohodo ipereja. Hudia do tutuiban. Nay pahudul do ihalagulo ijopuk do oras di peritodi isi mana pinatupana idok may pangihutihut mang na pangirihiri. Jadi konteks ni panurukon pangirikirik mang na pangihutihut si sakti hujur si kaharbangan si alabane mang na pangalaboh. Dangan nung lobi siya ni na diulahala mulu patupahon na nahupahami taringot ni naman nur moludung day dokkodongan nak nga suhinap pang naopat bongade nagoki jadi ditik naman nur dan si tulang dan sahay si upatulang jadi alani idot tong benang urusaha upatulang bongade nagok na nakatasin amok do. Jadi mulutung perong madokon nak ngani songoni ya
mukira nama asama di hati. Alet ko jotong hatani nama nuruki tu porsi na dipuka ni putta si julu tu song diong benda gabi song ibatu pa imanak ngani ala na subuhi na sida patupahon yakka peredeta do akka uruhum ni na mga lakburu makana ibatu pa masongoni dia dalan no benda gabi patu pa songoni ala niya na juloy ihatihan na perjuloy imanando na adong do sudda ala ni sinamot kurang sudah na maruleon ala ni sinamot ay dakinata ay pangunong do padumudumoy na perjuloy nung ay noddo ada tay Prabu Pinungo na perjuloy martobo do marsijalo na imana manang na maralo-alo. Jadi hati hadang Jepang pagkatayon doho alani naso di halomohor rohana gudang pinibab dan aku dokter. Hai teman-teman relator Kotak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.